Halo teman-teman, kembali lagi sama saya Adam di Ngobrol Oke Ya Udah Iya. Sekarang kita kedatangan tamu Om Dik doang. Sehat Om ya? Alhamdulillah wa syukurillah. Tonton. Mudah-mudahan ada hikmah. Amin. Stay tune ya. Apa kabar Om Dik doang? Apa kabar, Dam? Alhamdulillah. Assalamualaikum. baik, Om. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semuanya. Nervous saya Om. Tenang. Dan akhirnya sekarang punya rumah goa. Goa itu singkatan dari goa itu Allah kalau nggak salah. Kenapa namanya itu? Ya, goa kan tempat ibadah para nabi-nabi dulu ya. Gua Syur, gua Hiro, Saibul Kafi, banyak banget gua-gua. Saya pernah berjalan di gua-gua sampai ke Palestina, sampai ke Jordan. Jadi gua itu tempat ibadah. Ibadah itu kita berjalan di kesunyian, kita meninggalkan eksistensi diri kita. Kita menemui Allah. Kita meninggalkan yang diamanahkan. Saat kau kembali, kau telah meniadakan diri bahwa kau bukan siapa-siapa lagi. Jadi itulah intinya ibadah. Jangan sampai kita semakin takwa terlihat kita menjelaskan siapa diri kita gitu. Kalau perlu kau samarkan tentang dirimu gitu. Karena ini penting. Kita ini makhluk yang lemah. Pasang surut air laut keimanan. Jadi gampang tergoda kita dengan ketenaran, ya, dengan kemasyuran, kejayaan. Nampar banget ini. Hari rayanya seorang hamba di hadapan Tuhannya itu saat penderitaan itu datang. Jadi penderitaan itu adalah singgasananya Allah bertahta di situ. Siapa yang mampu menikahi penderitaan itu dengan benih ikhlas, maka yang terakhir adalah kebahagiaan. Saya nikahi penderitaan itu, saya benar-benar menderita di situ. Dan satu-satunya jalan itu adalah menuju kembali ya, ke hakikat kita sebagai hamba, menemui keilahian gitu. Maka guru-guru saya dengan sederhananya mengajarkan surat Alam Nasra Laka Sadra wa Duha dipelajari. Saya hafalkan itu, saya kan nggak bisa baca Quran. Saya mengikrokkan itu semua gitu. Sampai sederhananya saya menemukan titik cahaya gitu, cahaya penuntun, dan itu datang bukan berkali-kali, sekali aja cukup. Jadi di mana saya melihat terang, lebih terang dari terang itu sendiri gitu. Titik balik ke posisi sekarang tuh tahun berapa dan karena apa? 97 sebenarnya hidup saya sudah diberi mimpi ya, diberikan petunjuk ya. Seperti contoh, saya kan belum sholat kala itu. Saya dimimpikan tentang sholat. Karena saya bertanya, sholat itu gunanya apa sih? Di mimpi itu dikasih tahu bahwa orang sholat aja belum tentu selamat. Gimana kalau nggak sholat kan? Makanya saya pelajari sholat. Terus apa sih tentang neraka dunia itu? Bukan neraka akhirat yang terakhir. Ta'udzubillah min zaliklah. Saya diperlihatkan bahwa kita kalau selamat, ya, andaikan kita selamat dari kiamat dunia itu, kita memulai hidup itu harus ratusan tahun lagi ya, memurnikan air itu menjadi jernih kembali, tidak terkontaminasi dengan ambruknya yang pernah dibangun oleh manusia, misalkan besi menjadi berkarat, terus campur dengan kimia itu pengendapannya lama sekali. Saya diperlihatkan itu semua tuh, kehancuran itu saya diperlihatkan semua. Makanya saya yakin iman pada hari kiamat itu memang benar-benar ada dalam rukun iman yang kelima dan ada dalam kehidupan di akhir. Tapi kita nggak tahu waktunya kapan. Itu tahun 97 Iya. sampai akhirnya berkamuflase di Iya, saya ada itu teraplikasikan ya di tahun-tahun berikutnya lagi. Saya melihat, oh ini. Saya bahkan ketemu ada orang yang selamat di mimpi itu marbot yang bukain pintu. Dan saya tidak mengenal dia. 3 tahun saya baru ke masjid, saya menemukan orang itu. di daerah mana Om? Di daerah masjid dekat rumah. Dan nggak tahu gimana, kala itu saya masih punya uangnya. Saya umrohkan dia. Ya,
Karena dia adalah orang yang saya temukan di mimpi saya, tapi orangnya udah almarhum. 3 tahun ya, ketemu di mimpi padahal nggak kenal. Nggak kenal gua. Orang tua ternyata. Giroh atau motivasi teman-teman saya anak muda yang mungkin terdampak pandemi saat ini, yang masih terpuruk, masih belum tahu harus bagaimana, belum tahu punya kalian apa, mungkin lupa dia kaliannya apa, terus jaringannya seperti apa. Di saat pandemi ini tidak ada ikhtiar yang lebih baik kecuali memperbaiki ibadah. Ketika kita memperbaiki ibadah menjadi orang yang tawadu dan tawakal, maka pintu rizki kita akan datang dari tempat yang tak terduga-duga. Believe it or not. Jadi datangnya rizki itu bukan karena kamu ikhtiar usaha, bukan. Yang pertama, kau pandai bersyukur dulu. Syukur itu adalah cara paling indah untuk meminta. Syukuri aja dulu apa yang kamu dapat, ya. Ini panjang sudah penjelasan syukur tuh, ya. Jadi syukur tuh dari gini nih. Bertanyalah kita tentang apa itu doa. Kata Ustadz, doa itu meminta kepada Allah. Makin gede, nanya lagi. Doa itu apa sih? Berhadapan hati dengan Allah. Jadi kalau kita permintaannya masih dunia, tandanya tubuh ruh kita terkunci dalam tubuh jasad. Jadi permintaannya dunia saja. Lama-lama kita tanya lagi, doa itu apa sih? Doa itu adalah cara kita bersyukur, dan syukur itu adalah cara paling indah untuk meminta. Lama-lama kita tanya lagi, doa itu apa sih? Doa itu adalah seorang hamba yang memuliakan Tuhannya. Karena dia tahu hidupnya sudah diteteskan sebagai air jatuh ke bumi. Kalau kita menolak atau kita hempaskan lagi, kan dia akan lenyap ya. Apa istilahnya? Menguap ya, nggak mungkin kembali. Tapi adalah cara-cara doa di mana kita masih bisa memohon kepada Allah, karena sudah turun surat pengantin, surat Ar-Rahman, Fabi'ai alai robbi kumatu kasiban. Allah bilang, mau nggak jadi kekasihku? Lalu pertanyaannya, lalu nikmat mana lagi yang kau dustakan? Ya kan? Jadi kita kayak tertipu daya gitu, kayaknya masih banyak kekurangan gitu ya. Maka syukur itu adalah puncaknya dari mana rizki terpanggil gitu. Yang kedua, banyaklah kita beristighfar. Istighfar itu memurnikan lagi kolbu kita, memfitrikan lagi, mengoriginalkan diri kita lagi, ya. Dan karena istighfar itu adalah kata yang paling mulia diucap oleh orang beriman, segala urusan kita akan diurus oleh Allah. Sebagaimana bayi nggak bisa jalan, digendong. Nggak bisa makan, disuapin. Nggak bisa bersih-bersih, dicebokin. Kenapa? Karena nggak bisa ngapa-ngapain? Enggak, karena dia suci. Dunia melayani, seisi dunia menghampiri dia. Kita lihat kan dia karena nggak bisa ngapa-ngapain ya. Enggak, karena dia suci. Dalam perjalanannya, bayi ini menjadi dirimu, kau mengotori dirimu dengan maksiat diantaranya, ya. Nauzubillah min zalim. Karena itulah akhirnya kita banting tulang, mandi keringat, berangkat pagi, pulang malam. Bersihkan lagi diri kita, sama-sama kita saling wal asri. Maka segala urusan kamu akan diurus oleh Allah. Amin. Allah tuh maha kaya, hebatnya Allah tuh apa? Kalau kamu mengemis, lalu kamu menjadi miskin dengan Tuhan yang maha kaya, itu kan pasti ada yang salah. Seperti pandemi ini kan, ada 2 hal penyebabnya. Yang pertama, kita tidak menjaga keseimbangan. Masa negeri tropis, kita kekurangan oksigen. Itu aneh, agak aneh. Ya, artinya pohon kan juga tempat menyerap, ya, menahan angin, ya, apa istilahnya, menempelkan debu-debu, ya. Bahkan mungkin kalau ada virus berhembus, dimakan dulu lah, istilahnya sama pepohonan. Yang kedua, karena dosa-dosa kita, dosa-dosa kita yang terlalu banyak. Terus, dari kan syukur, istighfar, sedekah. Jadi teman-teman kalau mau usaha, pikirin lah sedekahnya. Kapan-kapan kita ngomong soal ini nih. Duh, soalnya juga sakit. Dagang itu sama dengan bersedekah. Jadi sehebat apa kamu bersedekah, sehebat itulah kamu menjadi pedagang yang hebat. Ya, kapan-kapan kita bukalah bab ini ya.
Karena ini bab khusus. Berdagang itu salah satu yang diberikan oleh Allah untuk bumi, namanya hiburan, yaitu berdagang. Yang dikawal oleh Rasulullah langsung. Jadi kalau kamu berdagang, kamu jangan sedih, senyum, seneng, hati gembira. Namanya hiburan. Di Jakarta tempat hiburan di mana kira-kira? Banyak, Om. Yang paling menonjol. Sebut. Ancol. Ancol. Karena ada apa di Ancol? Ada hiburan ya, ada. Ya ada apa tuh? Ada pantai. Terus? Ada Dufan. Dufan. Ya, ada berapa wahana? Banyak, Om. Banyak. Berarti kalau kita ngomong hiburan, ngomong perdagangan, banyaklah kayak variasinya. Banyaklah yang kau tawarkan di situ, ya. Terus kalau kamu menghibur orang dalam keadaan manyun dan berpikir untung rugi gitu, enggak. Kamu harus happy. Karena kamu sudah melengkapi dengan rasa syukur, istighfar, dan sedekah yang baik. Ya. Jadi dagang itu ngapain lo pikirin untung rugi? Itu cuma candaan. Itu senda gurau. Karena setelah kita bersedekah, baru ikhtiar dan usaha, ya. Yang keempat nih, tadi udah 4 ya. Kelima. Keempat. Tadi 3. Enggak. Kan syukur, istighfar, sedekah, ikhtiarkan. Oh, ikhtiar. Ya. Nah, lu baru nih, kalau udah pantas lu nikah lah. Nikah itu membawa berkah. Iya. Hanya orang goblok aja yang menghinakan Tuhannya, dia berpikir gue belum sanggup nikah karena gue nggak punya uang, kan orang goblok. Padahal kalau orang nikah, ini maaf ya gue bilang goblok, emang ada orang goblok kok. Orang goblok itu adalah orang yang merasa dirinya hebat tapi hidupnya nggak bermanfaat. Ya. Orang goblok itu adalah orang yang merasa dirinya paling pintar, tuh orang goblok. Salah satunya nggak mau nikah itu. Itu dia. Manusia kan ciptakan berpasang-pasangan. Betul. Ya, berarti yang nggak nikah, milih nggak nikah, iblis dia. Atau kehadirannya ingin menyaingi Tuhannya dengan kesendiriannya. Allah mah enak ya, tidak pernah kesepian karena hamba-hambanya terlalu berisik dengan segala permintaannya. Betul. Tapi lu kalau belum nikah, ini ada yang belum nikah di sini? Udah semua, alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan ini menjadi inspirasi teman-teman kreatif Tangsel ya. Amin. Kalau umur di atas 30, ini jodoh di tangan Allah. Kamu belum mendapatkan jodoh juga, introspeksi lah. Mungkin ada orang yang pernah hadir dalam dirimu, tapi dalam dirimu tidak ada rasa syukur, tidak ada kepuasan gitu. Ingin yang selalu lebih dan lebih gitu. Sehingga akhirnya kamu terkapar, lu mulai tak berdaya, akhirnya umur tahu-tahu udah menjelang 40 kan gitu ya. Kita doakan. Amin, amin, Kita amin. doakan. Amin. Jadi 5 unsur. Terakhir tuh ada lagi. Oh, 6. Yang terakhir itu kita menjadi orang tawakal dan tawadu. Tadi saya bilang, rezeki akan datang dari tempat yang tak terduga-duga. Amin. Mungkin ada yang baru lulus kuliah di saat pandemi, ada yang baru lulus sekolah, terus belum punya pekerjaan, bahkan banyak yang dipecat, yang punya usaha bangkrut segala macam. Mereka bingung mau memulainya dengan mencari apa seharusnya yang di saat pandemi ini mereka. Iya, saat usaha lo harus punya modal, tapi modal itu bukan sesuatu yang utama sih. Ya. Modal itu kan bukan hanya uang saja, tapi keahlian, ya, kebisaan, skill. Dan kalau kamu nggak punya modal, ingat, ulet lah. Cari orang-orang yang jago masak, cari-cari meracik kopi kan gitu ya. Nggak punya duit ya pinjem duit, tapi harus diganti. Ya. Jangan cari yang ada bunganya lagi. Ya. Ya. Cari dengan sahabat-sahabat yang ingin bekerja sama. Artinya kerja bareng lah, kolaborasi. Kalau ini pun tidak ada dalam benak kamu sebuah semangat, masih ada satu lagi, jujur. Jujur ini apa yang kamu miliki, ya. Jangan bohong, terus punya bakat apa, ya lakukan dengan bakat kamu itu. Ya. Jadi, yang baru lulus dari sekolah, bukan hari gini kamu mencari pekerjaan dan bekerja pada orang sebenarnya. Dan anak muda yang bisa bertahan hidup di Indonesia adalah orang yang banyak kebisaannya, multi talenta. Ya. Dia bisa kameramen, juga bisa lighting, ya. Bisa audioman juga, Ya. dan dia bisa juga membuat narasi. Ya, jadi lengkap gitu. Ya. Bahkan dia bisa juga menderek gitu. Bahkan dia juga adalah bintangnya kan gitu. Dan jago acting pula, ya. Lengkap lah. Lengkap, Ya, sepaket. kalau bisa melukis, ya bisa dengan krayon, bisa dengan cat minyak, cat air, ya. Ada yang dari kopi juga. Ya apa saja. Jadi memang ngarang lagu, menyanyikannya, main musiknya, terus ya memprodusnya. Ya. Sekarang tuh begitu di Indonesia itu. Ya, sekarang udah lebih mudah lah ya. Bukan kita harus bekerja dengan serakah, bukan. Ya. Suatu saat kamu akan mengembangkan itu menjadi
sesuatu yang lebih profesional lah. Ya. Tadinya nagih sendiri ya ada tukang tagih lah gitu ya. Tadinya harus ngomong ya ada apa namanya tuh tim promosinya gitu ya. Ya karena udah bergeser sih. Kalau dulu kan mungkin 90 80 cita-cita kamu apa? Pilot. Cita-cita kamu apa? ABRI atau tentara. Sekarang cita-citanya YouTuber. Sekarang ini anak-anak megang gadget ya. Dan semuanya sudah bermigrasi ke dunia maya. Orang-orang yang tidak mengenal kode-kode digital akan mati di perjalanannya. Tapi yang paling penting, kamu juga harus menjadi kekasih Allah. Ya, karena kekasih Allah itu adalah sebuah keniscayaan. Jangan sampai kamu menjadi YouTuber terus lupa ibadah kan gitu. Siapa? Kita harus ada pesan-pesan moralnya dan pesan-pesan keilahiannya nih. Kalau nggak ada tanggung jawab juga, kita buang-buang waktu orang menonton YouTube kita ya. Betul. Sangat menginspirasi pokoknya. Kalau olahraga gimana, masih? Ya agak jarang udah. Makanya badanku ini mekar. Ya doakanlah. Karena olahraga itu bagian daripada menyempurnakan kehidupan. Ya. Hidup itu harus seimbang. Ya, seimbang itu akan melahirkan leluasa dalam bergerak. Dan leluasa dalam gerak itu akan melahirkan kewajaran. Ya, jadi kalau kamu hidup hanya olahraga saja tapi nggak ke majelis, atau ke majelis aja tapi nggak olahraga, ya pasti ada yang hilang lah. Ada ustadz yang kakinya masih muda, susah dilangkahkan kaki karena terlalu banyak mungkin duduk di majelis ya. Dan olahraga itu membakar energi. Energi harus bersirkulasi dalam tubuh menjadi fantasi, menjadi kreasi. Kalau nggak ada pergaulan bebas dan ada narkoba, bahkan ada yang namanya racun lebih daripada narkoba, main game. Jadi olahraga itu ya seperti Rasulullah katakan, berkudalah, memanah, dan berenang itu adalah pilihan yang kau bisa pilih di antara banyak pilihan. Para fans bola di Indonesia lah, kalau kemarin mungkin banyak lah konflik segala macam. Sekarang alhamdulillah udah better, udah lebih baik. Ada pesan khusus nggak buat mereka-mereka yang mungkin masih punya dendam, masih punya konflik? Ya sepak bola itu apa sih? Sepak bola itu kan ciptaan Allah yang dititipkan kepada FIFA. Masalah kehidupan, Quran yang mengatur. Kita pernah mengulas ini ya. Sekarang gue tanya sama lo nih Dam. Ya. Pemain bola, satu tim itu berapa orang? 11. Nama Allah yang ke-11 apa? Browsing. Al-Khaliq. Al-Khaliq. Rahman, Rahim, Malik, Kudus, Salam, Mumin, Muhaimin, Aziz, Jabbar, Mutakabir, Al-Khaliq. Yang Maha Pencipta. Jadi pemain bola harus ngerti itu. Setiap yang nendang bola harus menciptakan peluang yang berujung menciptakan gol. Kalau dia main karena Allah, pasti kita menangan mainnya. Ya. Gak mungkin kalah lah. Allah Maha menangkan. Ya. 11 ya. Ya kan? Nah. 2 tim berapa? 22. Islam berdiri 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Ini bukan cocokmologi ya. Iya. Tapi itu nama Allah ya Covid. Artinya yang maha merendahkan hati. Jadi kalau lu udah jadi bintang, tolong rendahkan hatimu serendah-rendahnya di hadapan yang maha tinggi. Jangan baru menang di kandang, lawan di tandang kalah kita kan. Baru menang udah masuk infotainment. Nggak penting itu. Olahragawan tuh nggak penting begitu. Banyak iklan. Oh, banyak iklan terus. Ya aku tahu sih momennya olahragawan tuh paling 10 tahun. Tapi kamu harus pinter-pinter lah. Ya, pinter-pinter mengatur. Kan orang yang membutuhkan dirimu itu kan. Jadi orang yang rendah hati itu akan ditinggikan oleh Allah. 1 babak berapa menit? 45. Apa nama Allah ke 45? Aduh, makin panjang nih. Al-Wasi yang maha luas. Tidak ada siaran seperti Piala Dunia, Piala Eropa yang ditonton begitu banyak orang. Seluas dunia ya. Iklannya paling mahal itu. Dibeli belum tentu TV untung. Dia hanya dibeli untuk sebuah image. Orang banyak nonton ke TV-nya, dijual lah program-program sinetronnya ya kan. Dan lain-lain. Kalau 2 tim berarti
Kalau dua kali dua 45. 90. Yamani yang maha menyudahkan. Kalau bisa sudah asar baru main bola. Sudahi sebelum maghrib, ya kan ya. Dan sudahi hanya 2 kali 45 menit saja. Iya. Jangan sampai 2 hari 2 malam main bola. Ya. Oke, nomor yang paling dicari nomor berapa? 7, 10. Ayo nomor berapa? 7 kan karena ada Ronaldo. Ya? 10 ya. Siapa yang pakai nomor 10? Maradona. Lalu 7. Ronaldo, Messi. Apalagi? Subasa. BP ya 10 ya? Ya artinya BP 20. Artinya 10 itu al-mutakabir. Kalau kamu tidak ada kemegahan dalam bermain, jangan pakai nomor 10. Iya. Dilirik kamu sama kapten sama back ya. Ajar kamu ya kan. Jadi jangan so-soan. Sekarang gue mau tanya terakhir. Iya. Lari ke kanan, lari ke kiri, umpan jauh, mundur lagi ke belakang, gocek-gocek, tujuannya kemana? Ke gawang. Gawang. Gawang dijaga sama siapa? Kiper. Kiper nomor berapa? 1. Tujuan kita main bola itu ke ilahi. Ya. Ilahi ta'ala. Udah, kalau kita ngomong karena Allah, lu kenapa lu jadi berantem? Gue udah pernah ya main bola sama tim nasional di Presma Manado. Hampir 3 jam perjalanan kali ya. Gue lupa lah. Sampai gue pernah kepetir di atas tuh. Dedar! Pada bengong semuanya. Dan tibalah gue di sana dan main. Ternyata main mereka cepet-cepet. Lo tahu ketika nama gue dipanggil, karena waktu itu gue lagi kesohor banget. Iya. Big doang, lebih terkenal dari nama yang lain. Wow. Tapi di lapangannya, saudara-saudara apa yang terjadi? 43 menit saya tidak megang bola. Aduh, malunya ya Allah ya Karim. Kayaknya saya tekankan sekali lagi, jangan sekali-sekali kamu main mengatasnamakan Indonesia, merah putih dan burung Garuda. Jangan. Kalau. Ya. Tapi atas nama Allah dulu. Karena kalau kamu menang atas nama Allah yang maha memenangkan, itu udah pasti bendera merah putih kita berkibar di langit yang biru, dan burung Garuda akan terbang di cakrawala. Udah pasti. Jadi jangan Garuda di dadaku, jangan dulu. Ilahi di kolbuku, misalkan gitu ya. Ilahi di dadaku ya. Nabiku di dalam jiwaku. Baru bait keduanya itu nyanyiin mah. Beneran, beneran ya. Gak ada yang salah dengan itu, tambahin. Lebih naik kelas ya. Saya cinta lah pada Indonesia ini. Nggak ada pertandingan yang nggak saya tonton. Saya dari bola ini masa nggak bersyukur 5 Panasonic Award. Pembawa acara olahraga terfavorit Panasonic Award. Pergi keliling dunia karena ini ya. Setelah saya melihat bahwa bola ini harus kita cintai, saya menemukan selaknya di situ. Ternyata semuanya berujung keilahian. Karena nomor 1 tadi ya, ke kiper tadi. Ya, gimana ya teman-teman semua. Kita nih hebat bukan karena kita hebat. Tidak ada orang hebat sebenarnya di dunia ini. Atau dengan kata lain, semua orang hebat. Tapi yang hebat itu karena latihan. Jadi tidak ada orang hebat kecuali dia emang rajin latihan. Jadi, jadilah orang yang berbeda dari yang sudah berbeda, yang pernah lahir berbeda. Jangan sok mengatakan, gue beda, orang juga beda. Ya. Lalu perbedaanmu apa? Nah, maka belajarlah memiliki jati diri, fashion. Fashion itu atau artinya apa? Lifestyle, fashion. Fashion itu abad ke-6 sudah diartikan derita. Derita ya? Derita. Jadi lo nyanyi, ditimpukin. Olah lagi, nyanyi lagi, alhamdulillah nggak ditimpukin. Lama-lama latihan lagi, mulai ditepokin. Lama-lama orang menoleh dan duduk. Lama-lama lo latih lagi, orang ngasih nasi besek. Lama-lama orang ngasih amplop. Lama-lama lo dikontrak. Lama-lama lo menjadi orang yang profesional. Jadi keberhasilan itu adalah suatu derita, kesalahan yang lo asah terus. Selamat datang di penderitaan. Nah, makanya gue bilang, moto gue kan, selamat datang penderitaan. Penutup, teman-teman yang nonton acara ini, kita kan wajib menemukan jati diri kita. Nah, pertanyaannya kenapa jati diri? Karena dimulai dari diri sendiri. Nah, kenapa ada pohon jatinya di situ? Oh, iya. Pohon jati baiknya ditanam kapan? Pada saat kapan? Bantu dong yang lain.
Kapan? Pohon jati ditanam Bawi Sri kapan? Musim hujan? Malam, musim hujan. Bukan. 40 tahun yang lalu. Oke. Jadi leluhur kita menanam pohon jati bukan untuk dirinya. Ya. Jelas ya? Ya. Betapa luhur dia ya. Dan pohon jati itu pohon yang paling siap menderita di antara pohon-pohon yang lain. Jadi kalau musim kemarau berkepanjangan untuk bertahan, dia merontokkan seluruh daun-daunnya. Saat musim kemarau berkepanjangan, musim penghujan, banjir misalkan, dia tetap bertahan, men. Jadi kalau dibelah pohon jati itu ada gambaran penderitaannya. Dan seratnya bagus banget. Jadi penderitaan itu menguatkan diri kamu. Jadi teman-teman jangan menghindar dari penderitaan, ya. Penderitaan itu sekali lagi yang awal kuulang. Kapankah seorang hamba merayakan hari rayanya di hadapan Tuhannya saat penderitaan itu datang padamu? Katakan, selamat datang penderitaan. Terima kasih banyak Om waktunya, terima kasih motivasinya. Makasih. Insya Allah bermanfaat bagi kita semua. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.